John chapter 3 from verse 30. He must increase in prominence, but I must decrease. 31. He who comes from heaven, He who comes from Ovela ezulwini. From heaven, Ezulwini. Not from a woman. Hayi He kowesifazane. who comes from Ovela heaven. Ezulwini. Let's go. He who comes from heaven above is above all others. He who is of the earth He who is of the earth. Osemhlabeni. Who is of the earth? Osemhlabeni. Who is of the earth? Ubani osemhlabeni? Ubani womhlaba? Who is of the earth? Ubani womhlaba? A man born of a woman. Yilo ozelwe ngowesifazane. They are of the earth, Bangabomhlaba. Not of the heavens. Hayi They are of the And Satan has been thrown on earth. uSathane ulahlele emhlabeni. Satan has been thrown on earth. Ulahlele emhlabeni. So it's possible to preach or to worship God as the one who's been thrown on earth. Kuyakhonakala ukushumayela udumise uNkulunkulu njengalowo oselahle emhlabeni. As a person who's born of a woman, Njengalowo ozalwe ngowesifazane. Not yet privileged or greater than John the Baptist, Ongakabanga mkhulu kuJohn uMbaptizi. Still equal to John the Baptist. Kodwa salingana naye That's uJohn. why Matthew 12, Ingakho Mateyu the same John the Baptist denied Jesus and said, "Hamba niyocheck ukuthi ngabe uye na." Because flesh and blood does not understand the Holy Spirit. Ngoba inyama negazi awuqondi umoya. Kulula ukuqala ukukhonza lethi umphike. Because sewungakazalwa ngani ngalo moya. So kulula ukwenzani? Ukuphika uJesu later and turn against him. Bese uyamguqukela. Angeke umphike umama wakho nakakuzele. Angeke umphike umama wakho. Once akakuthwala kuzala akaphikeki. Noma ungathi angimazi. Siyabona ukuthi hayi niyafana. It's the same thing. When the Holy Spirit gives birth to you, you Uma can't umoya say, "I ongcwele don't ukuzala, know it." angeke ukwazi When you ukuthi appear, angikwazi. people will say, "Ah, ah man, wena man, wena uzalwe uNkulunkulu wena man." They will look at you, "Ah, ah, uzalwe ubani wena?" John 3, Nicodemus goes to Jesus. uNikodemu uya "We kuJesu. Know that God is with you. Uthi siyazi ukuthi uNkulunkulu For nawe. no man can do the things you are doing Ngoba akho umuntu ozowenza lokho unless okwenzayo God is with him." ngaphandle kokuthi uNkulunkulu naye. So God cannot be with a man of the dust. uNkulunkulu angeke abe nomuntu God cannot be wothango. With a man of the earth. Angeke abe nomuntu God womhlaba. must be with what is born of him. uNkulunkulu kumele abe nalokho kuzelwe ngaye. He must be with a man who's born of him, Kumele abe nomuntu ozalwe ngaye, consecrated by him, ogcinwe nguye, set apart by him, ohlukaniswe nguye. Being the result of the fruit of the Spirit, not of the Kuba womb. umphumela wezithelo zikamoya ongcwele hayi somuntu wesifazane. Hayi wesibeletho isithelo sesibeletho. So emhlabeni kugcwele abantu be-fruit of what? The womb. Fruit of the womb. Isithelo sesibeletho. But not of the fruit of the Spirit. Kodwa hayi isithelo sikamoya Meaning people who ongcwele. came as a result of the Holy Spirit. Kusho ukuthi abantu abeze njengomphumela kamoya ongcwele. I love Jesus. Go on. He who comes from heaven above is above all others. Is above all others. Mkhulu kunalaba abanye. But the one who's born of a woman Kodwa lo ozelwe is not ngowesifazane even greater than John the Baptist. akasimkhulu ngisho nakuJohane uMbaptisti. He's limited. Kodwa uncishishiwe. He's what? Limited. Ulinganiselwe. So if you are limited, Uma ulinganisiwe it means there are certain things you can't do. Kusho ukuthi kunezinye zezinto ongekwazi ukuzenza. There are certain things you cannot perform. Kunezinto ongekwazi ukuzenza. Meaning, uNkulunkulu, there's certain things he can't even do through you because you are still from the Ngoba dust. usese owothuli. Gone? He who is of the earth is from the earth Is from the earth. Listen to this now. Wasemhlabeni. Listen to this part now. Let's go. And speaks about things of the earth. Okay. Repeat. He speaks about things on the Ukhuluma Like a ngezinto fallen zomhlaba man. njengalo owile thrown out from heaven. okhishiwe obuye emazulwini. He speaks of things of the Ukhuluma izinto zomhlaba. And Satan has been thrown on the earth. USathane So the moment you preach of the earth, uma ukhuluma ngaloko you mhlaba are preaching. the gospel of Satan. Ushumayela ivangeli likaSathane. Because Satan is where? On the earth. Ngoba uSathane usemhlabeni. Now you stand, you tell people about money, cars, businesses. Utshela Blah, abantu blah, blah, ngemali. blah, blah. It's on earth. Usemhlabeni. Heaven and earth will pass. Amazulu But nomhlaba my kuzodlula, word will kodwa remain. izwi lami lizoba. So if I tell you about things that will pass, Uma ngikutshela ngezinto ezizodlula, I'm a man of the dust. ngiyindoda yothuli. I'm the man of the dust. Ngiyindoda yothuli. Because I promise you things on Ngoba earth. ngithembisa izinto zomhlaba. We have to get this mystery now. Kumele siqonde le mfihlakalo. Why many Christians fail? Kungani abaningi bahluleka? Many Christians fail. Kungani abasindisiwe abaningi bahluleka? It's because of they have not yet been transformed Ingoba abakaguqulwa from dust to spirit. othulini ukuze bezokumoya. They're still born of a woman. Basazalwe ngowesifazane. Hence, that's why today abazalwane abaningi, they don't even understand the miracles of God. Ingakho namanje abazalwana abaningi abazazi izinto zikaNkulunkulu. The miracles of God is man. Izimanga They don't zikaNkulunkulu understand them. abaziqondi. When they see the move of the Holy Spirit, they say Satan. When they see a good preacher with a white collar, they say he's from God. Dust. Uthuli. If now I can come and park my car there and make it speak, everyone, noma kungenzeka ama miracle, I just show. Yabona uNkulunkulu ungibusise ngegari, everyone will believe. Everyone will say, yeah, no, ubusisekile. Satan has those things. USathane unazo Even those who lezi don't believe, they have those things. Nalaba They abangakholwa drive those banazo cars. lezi zinto. Bayazishayela lezi moto. They have those houses. Banazo lezo They zinto. have those businesses. Banawo But they lamabhizinisi. don't have the Spirit of God. Kodwa abanawo umoya kaNkulunkulu. So that's why it's easy to believe. Uhamba noJesu ngoba ubona into zomhlaba. No, you must not see the dust on me. Kumele ungaboni uthuli kimi. You must see the Spirit. Kodwa kumele ubone umoya. There must be no trace of the earth if you are a heavenly man, Uma ungumuntu wamazulu, born of God. uzalwe ngokaNkulunkulu. Repeat and go. He who is of the earth He who's of the earth. Lo owomhlaba Lo one omhlaba. Ah, God. is from the earth Ubuya emhlabeni. Ubuya phi? Ubuya emhlabeni. Let's go. and speaks about things of the earth. And speaks about things of ukhuluma the earth. izinto zomhlaba. His viewpoint and experience are earthly. Thank you. His viewpoint and experience are earthly. So it means noma ubheka into, uyibheka ngani? Ngokomhlaba. Hayi ngokomoya. Ngani? Now you look at the pastor, you look at the man of God, you look at the Christian. Ubheka umfundisi, ubheka umzalwane. Hayi lo muntu ufundile. Hayi lo muntu uphethe position. uNkulunkulu naye yet it's Satan with the person. It's Satan with the person. Now USathane you see the kulo- Holy Spirit performing, you call the Ubona spirit umoya Satan. ongcwele usebenza bese uthi uSathane. But you see somebody driving a big car, you say it's God. Kodwa ubona umuntu oshayela imoto enkulu bese uthi uNkulunkulu. Confusion. Ukucakeka. Confusion starts now. Ukuhlangahlangana kuyaqala manje. It means so an earthly view. Ukusho ukuthi usowubona ngokomhlaba. Awuboni ngamehlo kamoya. That's why I always say it. I don't want people to I will never stand here and speak of material things. Angeke ngime la ngikhulume izinto Never. I eziphathekayo. refuse. I will never Angeke. in my life. Angeke. I will never stand here Angeke ngime la and speak of what I have, ngikhulume where I ngalokho stay, enginakho. what I drive. Ukuthi Never. I ngihlala lapha, ukuthi refuse. ngihlale lapha. Angeke ngiyala. I refuse. Ngiyala. I'm not from the earth. Angisuwo womhlaba. I'm born of God. Ngizalwe So let me nguNkulunkulu. show people God. Angiveze Let abantu. them see the beauty of God, Angiveze ubuhle bukaNkulunkulu. not the beauty of this earth. Hayi ubuhle balomhlaba. I will never fall to the trap. Never. Angeke ngiwe kulogibe. No matter how God can bless me, Nanoma ngabe uNkulunkulu I'll angangibusisa never refuse, kangakanani. start and make it a sermon. Angeke ngishumayele ngakho lokho. Never. I refuse. Angeke ngiyala. This is what is happening today. Yiloko kwenzakalayo namuhla. Abazalwane balandela umuntu ngoba babone into ethile yenyama. Mara nababona umoya bathini? Hayi, usathane. Yini lento le? Hayi, thina siyazi. No, you don't know it because it's the Holy Spirit. Awazi ngoba umoya oyingcwele. If it's a car, you know a car. You know a house. Uyayazi indlu. You know money. Uyayazi But imali. if I show you the Spirit, you don't Kodwa know uma the Spirit. ngikukhomba umoya oyingcwele, awuwazi umoya You don't know the Spirit. Awuwazi umoya oyingcwele. You get it, ne? So if I show you the Spirit, Uma nginikhomba umoya oyingcwele, I'm trying to simply say to you, come where I am. Ngizama ukukutshela ukuthi woza la ngikhona. Come where I am. Woza la ngikhona. Let's go. His viewpoint and experience are earthly. He who comes from heaven is above all. It's above all. Ungaphezu kwakho konke. Uphezu kwani? Komhlaba. Phezu kwayo yonke into esemhlabeni. Uphezu kwezindlu, uphezu kwemali. Ungaphezu kwazo zonke. It's not a sermon. It will never be a sermon. Angeke kube ukushu. We speak of the one whom we have seen Sikhuluma ngalo We have touched. Esimthintile from the beginning, ekuqaleni, before the world began. Ngaphambi kokuthi umhlaba uqale. Christ the Messiah. uKristu Mesiya. Because we were chosen where? In Christ Ngoba sakhethwa kuyo before the world began. Ngaphambi kokuba umhlaba ube khona. If uNkulunkulu wakhahlelela uSathane ukuthi awele emhlabeni, bese wena uzoshumayela umhlaba. Mara uSathane wakhahlelwa kuphi? Bese uzotshela abantu ngani? Ngomhlaba futhi. Igospel la kaSathane. And when people bangazitholi lezi zinto, bazibona ba useless. Bazibona ngathi abasibantu. It means if I don't have this, if I don't, angisumuntu. Ngiba umuntu until ngiyenza ngibe nalezi zinto. Look at the story of a rich man Buka indaba yalo ocebile and Lazarus. noLazaro. Lazarus known by God. uLazaro aziwa uNkulunkulu. Agcwele isilonda. The rich man having everything Lo ocebile anakho but konke, not known by God. Kodwa angaziwa uNkulunkulu. Izinja bezikhotha amanxeba. Zakabani? Waka Lazarus. The rich man could not see ukuthi lo unoNkulunkulu. Makafa phapha Lazarus esifubeni sika Abraham. Yena ungale. Uthi ngicela ukuthi ungincede nami ngize kuphi? Ngapho. Lazarus uthi awukwazi ukuza la wena. Awukwazi ukuza la. Waba ne fancy life emhlabeni, waphila kamnandi. You have fun on earth, Ube nobumnandi emhlabeni, but you didn't know God. Kodwa ubungamazi uNkulunkulu. Uthi okay, ngivumele ngiyobona ini? Abafo bami. But nabo abafileyo abakwazi ukubona abaphilayo. Mabangezwa laba abashumayelayo, but nabo bazoza la wena ukhona. Mabangezwa ini? Laba abashumayelayo nabo beza straight la wena ukhona. Meaning there's nothing on earth that can save you. Kusho ukuthi ayikho into la emhlabeni ezokusindisa. There's no car that can save you. Akunamoto ezokusindisa. There's no house that can save you. Ayikho indlu ezokusindisa. There's nothing that can save you. Akunalutho Only okuzokusindisa. the blood of the Lamb, Jesus Christ. uJesu kuphela. Only the blood of the Lamb. Igazi le. That's why 2022, 20, was it 2022 or 2023 when we were in Clarinet? When was it? When we were doing that crusade? 2023. People don't understand. I said it. I said there's fire coming. Ngasho ngathi kunomlilo ozayo. There's water coming. Kunamanzi azayo. And I said, now uthembele endlini yakho, it will go down. It can burn. It can go. Kuzosha. Oh, bekungabonakala anything ukuthi kungenzeka. When I said it, people thought, ah, uyasixoxela lo. I said, prepare yourself, mark this date down, nibhaleni. There's water and fire coming. Kunomlilo It's namanzi going to azayo. move from KZN to Cape Town. Kuzosuka eKZN kuye. It will be like a wave moving. And people didn't understand what happened. Fire came, water came. Umlilo weza, amanzi eza. Even nalabo bathembele entweni zabo. God had to humble even in America with fire. uNkulunkulu wakumele athobe namazwe amaningi ngomlilo. The fire went to America. Umlilo waye eMelika. Water went, even now, KZN, Eastern Cape, izindlu ziphakathi kwamanzi. To show you that don't ever trust in what you have. Ukukhomba ukuthi unganciki kuloku onakho. Don't ever trust in who you know. Ungathembi nalo omaziyo. Don't ever trust in what you drive. Ungathembi kuloko okushayelayo. Trust in Jesus Christ. Kodwa themba kuJesu. Only trust in him. Themba kuye kuphela. He's the one who can save your soul from not perishing. Uye ongakwazi ukusindisa umphefumulo wakho ukuze ungabhubhi. We must be careful of those things Kumele sichaphele lezo zinto. because God is still going to humble many nations. Ngoba uJesu uNkulunkulu usazothoba izizwe eziningi. They will say it's water, it's this. No. It's God humbling nations uNkulunkulu athoba izizwe to say, "Come back to me, ukuthi wozani kimi. Repent, Guqukani. Change your ways, Guqukani. And know that I'm the only God." Nazi ukuthi ngimi uNkulunkulu. Because this generation abantu bathembele entweni, bathembele emalini, bathembe hey, uzophelelwa amaqhinga. You can lose even what you have Ungalahlekela naye lokho nakho. When God wants to bring you to his Uma knowledge. uNkulunkulu efuna ukuletha ulwazi lwakhe. You can lose even what you have. Ungaluza nalokho nakho. Some can lose their health. Abanye bangalahlekelwa impilo yabo. Just ukuthi uNkulunkulu ufunani? Ufuna ukuziveza kibo. Agula umuntu strong kanti uNkulunkulu uthi ngiyakufuna ke manje. Ngifuna ukukhomba ukuthi hayi akunanto ezokusave until you come to me. Uze kimi. We must be careful. Kumele sicaphele. Never rely on anything on earth. Unganciki nanoma yini emhlabeni. Never. Let your strength be Jesus Christ. Amandla wakho awavele kuJesu. Let it be the Holy Spirit that strengthens you. Akube umoya oyingcwele ogcinayo. Let's go.